Bueno, ining istorya niya to ngunyan mapapadapit ini sa mag-agom na si Pay Jose. Asin si Manay mong Carmen. Ngunyan, may problema ay ining mag-agom por dahil dakulo na da sindang aki. 5 na da ang aki ninda. Dawa na 6 na taon pa sa nada sindang nag-iibanan. Nakalima na tulos. Estimate ko saan taon sa naan pag-ultanan kan sa mga aki at sabi sa emo na naradit. Garo ng hagdan. Pag naghihiring utuhan da mga pangga, ay pwede mo ng hagdanan. Garo dahil sinda mga pagga na seminar kan City Hall mapapadapit sa family planning. Aramang gagkaya ninda, family planting. Sarong aldaw, nagbisita sinda sa doktor, naghagad nin experts opinion, Ngaya dok, paano daw ang dapat nagibohong kung paano makontrol? Nakadako lang kay kami ni Mrs. Dok Nakalima na kaming aki, saan taon saan pagultanan? Sabi da kan doktor mga pangga, nakalima na palang kamo, saan taon saan pagultanan? Ano ba kaya ang pigagamit nindo? Sabi da ni Pay Jose, ay dok, maman ibang gamit? Sila munyor ka. Sabi, Dr. Piga, tampal da si Pay Jose, talpats ka. Ang pigahapot ko anong gamit nindong panguntra, bako iyan gamit mong pamato. Enot na panguntra na effective, kondom. Pangadua, pwedeng mag-pills. Pangatulo, kalendaryo. Sabi da ni Pay Jose, ay Dok, dahil man po kami nagagaramit kyan. Tapos lamunyor man saan ang pigagamit ko, di ba? Kaya ngunyan, advice ang kan doktor, Pay Jose, Manay Carmen, nga na matapos na, tanaga para lawig ang urulay tabaga, mamang kamong nakukuha sa kuya. No. Ang gibohon nindo, gumamit kamo nin kalendaryo. Di si Pay Jose, tapos si Manay Carmen, nagtugot man, ay no problem nga dok, gagamitan mi po. Kaya sa mo pong tukdok. Di yok, pwerte na, pag nag-uli na daw agong mga pangga, baga daw ta after 1 month da mga pangga nagngalas da si Pay Jose. Ta si Manay Carmen da nagsusuka-suka na naman. Ngunyan buminalik sinda dumang kay doktor garo nga dok pig scam mo kami Kaya mag-epektibo sa tukdo mong kalendaryo. Sabi man da ni doktor, tanong kay ano kayang ginibo nindo sa kalendaryo, Mr. Mrs. Ay dok pig ginibo mo pong banig. Pigsapin. Kagaw da si doktor mga pangga, garo sala na naman kaya, sala na naman. Ang kalendaryo, tabi Pay Jose, Manay Carmen, iyan tabi calendar method, iyan. Pig ko compute iyan. Pig susumada. Dahil tabi yan pigigibo ning banig ta kamo, ibabanig nindo ang kalendaryo nga na magkaturubig ka mo sa bagak. After 1 year tapos ng mga kida si Manay Carmen, nagbalik naman sa doktor. Taday effective so calendar method. Nagkagirisi dapat iso kalendaryo. Kaya man epektibo. Ngaya dok, nakaanom na po kaming aki. Final advice na po dok. Ano po ang dapat ming gibuhon? Sabi ni dok, Mr. Mrs. Reresitahan ko kamo. Inomon nindo ini sa laog nin sarong simana, Oral daw. Sa laog nin sarong simana. After 1 week, pakaubos nindo kayo ng resita kong ini, bumalik ka mulig di sa kuya. Deyo, after 1 week da mga pangga, baga daw, si Manay mong Carmen, nagsusuka-suka na naman. Balik naman duman ki doktor. Dok, nagsusuka-suka na naman baga si Mrs. Di naman epektibo sa pigresita mo. Ano ba yung ginibo nindo sa resita ko? Sabi ni Pay Jose, inumin baga dok sa resita mo sa laog din sarong simana? Mauubos mi na nga ni. Piga para gisi mi sa papel. Bako man bulong ang ininom. So papel ang ininom. So advice ni doktor na gumamit ng kalendaryo, ibinanig. Thank you so much kay Tenerife Ritz Jr. sa pagpadara kan istorya sa Facebook.
pagiromdom ini po istorya sa nakatang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nanganghulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa naday po sinasadya. Alright?